Abdullah bin Umar messen dâ' pottrana, "Sènga' engko' mon matè lagghi', jhâ' nyèngghâ tang na'-ana'. Neng tas cèthak, neng tang cèthak bâca'èn Alif Lam Mim awwal surat Al-Baqarah, bân neng tang soko bâca'èn akhir surat Al-Baqarah, Amanar Rasul." Napa polè sampè' Al-Baqarah èbâca kabbhi, Pa', du juz. Nèka jhughân bâdâ wasiat polè jhughân dâri sabâgiyân sahabat. Èngghi. Nah, Imran ibn Husain. Imran ibn Husain. Malar mandhâr padâ kasèra otang kabbhi. Amin. Allahumma. Sahabat Imran ibn Husain kènto molja dhâbuna para ulama dâri karomana mon èsebbhut nyamana sèttong tempat, Pa', adu'a. Mandhâr kasèra otang, bisa èkasèra otang. Malar mandhâr otang dhunnya, otang akhèrat kaulâ bi' sampèyan èsèrrana sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Allahumma. Pon, para sahabat, awasiat dâ' pottrana. Engko' mon marè kobhurân, la marè èngghi ètopoèn tang kobhurân, tang ana' jhâ' nyèngghâ. Maca'aghi neng attas kobhurân surat Al-Baqarah. Karna ka'dinto duwâ' para sahabat kaulâ amolja'aghi. Sampèyan ngèrèm surat Al-Baqarah dâ' kobhurân. Dâ' orèng ahli kobhur. Surat Al-Baqarah, biyasana Yasin, macem-macem. Èngghi napa abhân sèstong. Namong sè palèng èamba' bi' orèng kobhurân, napa surat Al-Baqarah. Napa surat Al-Baqarah? Karna surat Al-Baqarah ka'dinto bhâkal dhâddhiyâ pajung neng kèyamat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa maulana Muhammad as-sadiqil masduqil amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Amma ba'd. Sadhâjâ para hadirin, para undangan sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi, bil akhas sè molja Al-Mukarram Abdul Rafiq Khalil, beserta sadhâjâ para alim ulama, para masyayikh, para asatidz, para seppo, para pemuka bân tokoh masyarakat, utamaèpon seppo dhisa beserta sadhâjâ perangkatèpon, para tarètan kaum muslimin, mustami'in, sè sanget abdhina amolja'aghi. Alhamdulillah, pojhi bân sokkor salalu kaator dâ' ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala atas sadhâjâ nè'mat, anugerah bân tèngka sè ampon èanugerahkan dâ' kita bersama. Pojhi, salawat bân salam malar mandhâr salalu tercurah limpahkan dâ' kaharibaan Baginda Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, beserta sadhâjâ para keluarga, para sahabat, para ommat bân pangèkot sampè' arè kèyamat. Ngèrèng dhân kaulâ bân panjhennengngan padhâ ngarep dâ' ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala malar mandhâr pamaosan ibadah bân kabhâghusân sè ampon kita laksanakan è sa'at mangkèn dhâddhiyâ jhâlân-jhâlân kabhungaan, kajembhârân, kasalameddhân dâ' sadhâjâ para almarhum, bângaseppo, para ghuru, para bhâlâ, para tangghâ, utamaèpon almarhumah Muinti binti Pondok bân sadhâjâ para almarhum sè èkanèyat sareng sohibul bait sakeluarga è ka'dinto tempat. Malar mandhâr èpajembhârâ kobhurra, èpatèngghiyâ pangkaddhâ, ètarèma amal ibadana, ta' ghâ'-pegghâ' kasennengngan sampè' èpagghi' dâ' sowarghâ. Amin. Allahumma. Sapanèka jhughân malar mandhâr dhân kaulâ bân panjhennengngan sè ghi' karè omor odi' neng attas dhunnya sennang potowan. Lèbât barokana papangghiyân è malem mangkèn ta' ghâ'-pegghâ' kasalameddhân, patonju' bân bimbingan dâri ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga dhân kaulâ bân panjhennengngan jhughân tamaso' dâri manossa sè bhâkal ècatet dhâddhi manossa sè salamet fid dini wad dunya wal akhirah. Amin. Allahumma. Para tarètan sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi, acara è sa'at malem mangkèn sataon dâri almarhumah Muinti binti Pondok. Ka'dinto pangajhârân dâ' dhân kaulâ bân panjhennengngan bahwa orèng Islam ka'dinto èator sareng aghâma. Kaulâ bi' sampèyan sebagai manossa èlengkabhi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, bahkan molaè sebelum lahir, san la lahir, san la sèdhâ, sampè' samarèna sèdhâ. Bânnya' pan-bârâmpan akhlak, tindak tanduk, peraturan kabhâghusân sè ampon èator langsung sareng Allah, èator langsung sareng Kanjeng Nabbhi, bân èator langsung sareng para ulama. Para tarètan sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi, nèka noduwaghi bahwa odi' neng dhunnya kènto penting, Pa'. Bahkan kaulâ bi' sampèyan mangkèn salamet napa lo' salamet, senneng napa lo' senneng, sadhâjâ ka'dinto bâdâ tergantung kalabân kadhi ponapa bentuk kaulâ bi' sampèyan odi' salama neng dhunnya. Islam sanget mentengngaghi dâ' kaulâ bi' sampèyan. Èator sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala rèng binè' ngandung. Ponapa'an sè èbâca'a, ponapa'an sè èlakona, ponapa'an sè èso'ona dâ' ka Allah. Rembi', bâji' rembi', bâji' jhughân san la bâlik, na'-kana' san la bâlik, mangkèn san amantana, mangkèn san andi' kalowarga, mangkèn san la nyarè alako, mangkèn san la para' sèdhâ'â, mangkèn san la sèdhâ, mangkèn san la marèn sèdhâ, sadhâjâ paraturan kabbhi. Tamaso' dâri para ulama rèn-karèna malem mangkèn kaulâ bi' sampèyan. Sataon pon almarhumah, ghi' kèngè'èn. Kèngè'èn kalabân tahlil, kèngè'èn kalabân sadhâka, èkèngè'èn kalabân silaturrahim, malar mandhâr dhâddhiyâ kajembhârân dâ' almarhumah. Amin. Allahumma. Para tarètan sè bâdân kaulâ amoljâ'aghi. Dâri ghi' kènè' kaulâ bi' sampèyan èator. Kaulâ bi' sampèyan molaè ghi' bâji' pakon sonnat ghundhulin. Obung caro jhâ' buwâng, caro tèmbhâng, sè berrâ' kènto' pakon sadhâka'è emmas, atabâ sadhâka'è salaka, pakon bersè'èn, pakon padâteng dâ' para ulama, kaangghuy èparèngè bhârâng-bhârâng nès-manès, ètahnik atabâ napa, ècopèn sareng copan orèng bhâghus, malè ngarep akhlakka bisa ngallè dâ' ka potra-potrè kaulâ bi' sampèyan. Bahkan ulama, mentèngaghi ka'dinto molaè kaulâ bi' sampèyan rembi'. Napa polè kaulâ bi' sampèyan san la sèdhâ. Nèka sè èmaksod. Kaulâ nyo'on saporana na'-kana' rembi'. Lambâ' bâdâ rajâ rembi' na' poto. Èngghi, karna kènto' rajâ makompol sadhâjâ ulama è naghârâ kènto'. Para rabu sè bâdân kaulâ amoljâ'aghi pas arembhâk dâ' ka ulama, "Eh, para ulama, engko' makompol bâ'na kabbhi kèng terro arembhâk. Engko' andi' ana' anyar, rembi', bâji', bâri'. Apa sè palèng kaparlo bi' tang ana' rèya odi' neng dhunnya?" Maka ulama adhâbuwâghi, "Ilmun yantafi'u bih." Partama èlmo, rajâ, èlmo, rato, èlmo aghâma, èlmo syarè'at sè bisa dhâddhi manfaat bân tèngghi pangkat kabâji' panjhennengngan kènto' sè ghi' bhuru rembi'. Rato kènto' ngoca', "Mon tang ana' lo' alèm, apa marduwâ' onto' orèng lo' alèm?" Para rabu sè bâdân kaulâ amoljâ'aghi, maka adhâbu, èngghi, "Fa khuluqun yukhalitu bihi ikhwana." Èngghi mon lo' andi' èlmo, akhlak sè bhâghus. Sè palèng pentèng èkasango manossa odi' neng dhunnya, tamaso' bâji'na sampèyan sè ghi' bhuru rembi'. Malè bisa agaul dâ' ka orèng sakitar kalabân bhendher. Rajâ kènto' ngoca' polè, "Mon èlmo lo' èkollè bi' tang ana', akhlak jhughân dhân-bâdhân. Tang ana' akhlak dhân-bâdhân lagghi' san rajâ. Maka apa sè palèng kaparlo?" Maka èdhâbuwâghi, "Fa ikhwanun yarsyuduna." Kanca bhâghus. Kanca bhâghus sè nonton dâ' kabhâghusân. Nèka martello'. Èlmo lo' andi'. Akhlak jhubâ'. Sè ten-bhunten pola ghi' salamet mon andi' kanca bhâghus. Agaul bi' santrè, agaul bi' ustad, agaul bi' ulama, agaul bi' orèng ahli ibadah. Karna bânnya' karosagan kaulâ bi' sampèyan. Na'-kana' sala lo' andi' èlmo, lo' andi' akhlak, ghi' ngala' embuwâ gaul padâ pamabu'. Padâ tokang maèn. Ancor, Pa'. Bânnè kèng coma na'-kana' sè ancor, kalowargana ancor kabbhi. Sè èbâca bi' bhâlâ tatangghâna, nèka sè martello'. Maka rato kènto' adhâbu, "Mon tang ana' lo' andi' kèya kanca bhâghus. Èlmo lo' andi', akhlak lo' andi', kancana jhubâ' kabbhi." Èpokol bi' ulama, èngghi, "Fa sa'iqatun tanzilu minas sama' tahriquh." Oh, èngghi mon lo' andi' sè tello' nèka angowan bâri' lap-kèlap è attas langngè'. Dâ' parlowana odi', rajâ. Èlmo lo' andi', akhlak lo' bhâghus, kanca bhâghus sè malèn lo' andi'. Adâ' polè sè kabhuto bâji' kènto', lap-kèlap è attas langngè'. Mobbhâr ghânèka, lebbi bhâghus matè. Ètèmbhâng kèng nyambi ruwet, lo' andi' èlmo, lo' andi' akhlak, bân lo' andi' kanca bhâghus sè bisa aberri' patonjhu' dâ' ka'dinto. Anèka conto kaulâ bi' sampèyan bahwa odi' neng dhunnya kènto' penting, Pa'. Bâdâ paraturan, bâdâ akhlak, bâdâ bi' aghâma èator kaulâ bi' sampèyan. Napa polè san la matè, Pa'? Bârâmpa paraturan rèng matè? Pan-bârâmpan rutinan ajhellassaghi kaulâ bi' sampèyan. Bahkan molaè nyandhingin ghi' sakè'. Dâ' remma nyandhingin orèng sakè'. Dâ' remma nyandhingin orèng para' matè anaza. Dâ' remma mangkèn nyandhingin sabellum èpandi'in. Dâ' remma san èpandi'in. Dâ' remma san èbungkos. Dâ' remma san, napa san la èosong. Maso' dâ' kobhurân jhughân èator sareng syarè'at. San nopon dâri kobhurân jhughân bânnya' paraturan kènto'. Napa langsung amolè orèng kènto', napa dâ' remma. Nèka bânnya' paraturan. Panjhennengngan bisa marèksanè dâ' para ulama. Mangkana sampè' kaulâ bi' sampèyan nyandhingi mayyit. Nah, polè almarhum la ampon sataon samangkèn sè sèdhâ. Arèya nyandhingi mayyit, èator bi' ulama. Bahkan ulama bâdâ sè adhâbuwâghi lo' ollè ngakan seddhing mayyit. Ghellâ' non. Ghi, nèka khilaf ulama, bâdâ makruhaghi, bâdâ haramaghi. Apa-napa? Karna mayyit teppa'na ghi' lo' èpandi'in kènto' èlopang lo' bi' malaèkat. Teppa' lopang lo'. Dâ' remma ta' la marè èkoca' bi' ulama lambâ'. Kakè sè matè dâ' remma sè. Lo' kasta kakè. Teppa' ruwet orèng sè ghi' lo' èpandhi, èroro bin. Ka sabâgiyân ulama madhab Hambali, namong madhab Syafi'i bhunten. Kor lo' bâji' bân lo' aganggu dâ' proses pemakaman, lo' anapa adhâ'âr sèttèng mayyit. Namong sabâgiyân ulama dârina mentengngaghi dâ' parkara mayyit, lo' ollè adhâ'âr. Ngala' ka ruangan laèn bhâi. Jhâ' papolong neng sèttèng mayyit. Anapa? Nèser mayyit, mayyit sampèyan teppa' ngèlo-panglo bi' malaèkat, teppa' yu-huyu bi' malaèkat. Dâ' remma, dâ' remma, dâ' remma, teppa' kastana, guys. Noghi mayyit sebelum berangkat ka kobhurân, marè èpandhi'in, sebelum pandhi'in, guys, teppa' kastana mayyit. Mangkana sabâgiyân ulama adhâbuwâghi, bânnè tatakrama ngakan neng sèttèng mayyit. Jhâ' sampè' mayyit, Pa', odi' kaulâ sossa, pas sampèyan ngakan cao, cè' nyaman tang sèttèng odi'. Tèmpak bi' kaulâ, Pa'. Dâri kejukan, para, mangkana sabâgiyân ulama palèng rendhâna hokom ghi' makro. Makro mon bisa ngallè ka tempat laèn. Mayyit kènto' nèka para busut bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi. Polè san lè' èosong. Dâri kejukan san lè' èpandhi'in, Kanjeng Nabi adhâbu bahwa errohna mayyit sebelum èkobhurraghi kènto' biyadi malak, ètegghu' bi' malaèkat. Sabâgiyân Imam Suyuti nerrangaghi neng kètab ètegghu' ponoka. Dhâddhi onèng kabbhi ka sèra sè bungkos, sèra sè mandi'in, sèra na' poton sè sabbhâr, sèra na' poton sè lo' sabbhâr, sèra èngghi sè sabbhâr ngèrèm barokah dâ' ka mayyit, sè lo' sabbhâr ngèrèm ruwet jhughân dâ' ka mayyit. Èngghi, mangkana Kanjeng Nabi adhâbu, "Innal mayyit la yu'adzabu bi buka'i ahli." Kadhâng mayyit kènto' èsèksa bi' Allah sabâb tangèssa na' potona. Na' poton sè nangès, sè atar-bintar, sè apor-tapor, kènto' èkaruwet bi' mayyit. Kan ngèrèng kaulâ bi' sampèyan padâ nyo'on dâ' ajunan èpon Allah Subhanahu wa Ta'ala mandhâr sè èbu arè sè biyasa èlaksana'aghi kaulâ bi' sampèyan masyarakat Madhurâ neng pong-kampong ka'dinto, mandhâr dhâddhi jembhâr dâ' ka para almarhum, bângaseppo, para ghuru, termasuk almarhumah Mointi binti Pondok ka'dinto, mandhâr saka'dinto bâdâna. Amin. Allahumma. Peraturan sè lanjhâng molaè rembi' sampè' matè ka'dinto. Lan sampè' marè matè, kan. Termasuk dâri tahlilan kènto pendidikan dâ' kaulâ bi' sampèyan. Jhâ' abhântaan mayyit sè bâ'-jhubâ'. Termasuk abhânta mayyit kènto soro sè ghus-bhâghus, Pa'. Al-busat bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, "La tadzkuru mautakum illa bil khair," dhâbuna Nabi. Jhâ' sebbhut yit-mayyit kakè, kecuali kalabân bhâghus. Sabâb mayyit kènto la dâpa' dâ' urusanna masing-masing. Napa parlona, Pa'? Nyongkè' bhâghus, nyongkè' jhubâ'na mayyit. Para busut bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, sè parlo ghus-bhâghus, termasuk nyebbhut mayyit kalabân bhâghus atahlilin. Daripada nyebbhut atanya bârâmpa waris, dâ' emma na' poton bân samacem, ètahlilin kaulâ bi' sampèyan. Malè lo' rèpot abhânta kajhubâ'ân. Para busut bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, bahkan dârina penting abhânta bhâghussa mayyit, sampè' dâri Kanjeng Nabi ngosong jenazah kènto bhâghusân neng-enneng. Tapè ulama andi' pertimbangan laèn. Neng-enneng laghi' tèbhâng arasan mayyit, ango'an maca dzikir. Mangkana sabâgiyân ulama pakon padzikir, "La ilaha illallah," sè biyasa èlakon neng Madhurâ. Bhender Kanjeng Nabi lo' toman adzikir teppa' ngosong mayyit. Karna para busut bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, Kanjeng Nabi para sahabat lambâ' mon ngosong mayyit nangès. Kaulâ bi' sampèyan kan enten, alakè sapa binèna paè ghuwâ, Pa'. Nèka sè maksod tèmbhâng arasanan mayyit bân samacem, ulama andi' pamangghi laèn, pakon adzikir. Anèka paraturan. La, kaulâ bi' sampèyan samangkèn ollè sataon. Ghi' ètabâng almarhumin, almarhumat. Bângaseppo kaulâ bi' sampèyan kalabân tahlil, kalabân dzikir, malar mandhâr ka'dinto dhâddhiyâ parkara sè amanfaat. Amin. Allahumma. Èngghi para busut bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, mayyit ka'dinto onèng dâ' tèngka kaulâ bi' sampèyan. Nèka ètemmo kabbhi, Pa'. Sèra sè atahlil, sèra sè asadhâka, sèra sè entar, ètemmo kabbhi, karna laporan dâri malaèkat. Kanjeng Nabi adhâbuwâghi bahwa orèng matè kènto onèng èlaporè malaèkat bân arè Jum'at. Molaè malem Jum'at sampè' arè Jum'at onèng dâ' kabhâr. Bân bisa jadi lèbât karomah kamoljâ'ân sèttong mayyit ngètèla' langsung dâ' kana' potona kènto. Ngètèla' langsung, sareng ngètèla' langsung dâ' orèng sè odi'. Mon mayyit ka'dinto. Mangkana dhâbuna Kanjeng Nabi dâlem sèttong hadis, mayyit mon la molja, èyèdin entar ka tanèna romana. Bâdâ sè riwayat dhâbuwâghi dâ' attas atang roma. Bâdâ riwayat dhâbuwâghi neng langngè' partama, loros bi' romana. Ajhelling dâ' ka bhâlâ tatangghâna molaè asar arè Kemmès sampè' Jum'adhân khotib ongghâ ka mimbar. Abit. Sè neliti na' potona malem Jum'at. Bân ternyata mon neng marè Kemmès sampè' malem Jum'at kènto na' potona adâ' sè ngèrèm Fatihah, na' potona adâ' sè asadhâkèn, na' potona adâ' sè adu'aaghin bân samacemma, kecewa. Tacogghâk mayyit kènto palèman dâ' tempatta masing-masing. Tang ana', engko' sè makabin, engko' sè masakola, engko' sè aromèn, engko' sè Sè ngaladhinè lambâ'. Ternyata neng malem Jum'at, arè Jum'at, ta' enga' ka engko' tekka Fatihah sakalèyan. Kan parjhughâ'aghin para rabu ziarah kobhur palèng bhâghus. Kemmès sampè' malem Sabto, kan. Jum'at bân sekitar Jum'at, Jum'at bân sabellunna Jum'at, malem Kemmès sar-asar sampè' dâ' ka malem Sabto. Sampè' dâ' ka malem Sabto, "Limakanati yaumil jum'ah," dhâbuna ulama. Karna neng arè Jum'at kènto palèng peddhâng informasi sè èkèrèm sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala dâ' ka orèng sè matè. Bahkan sebagian ulama adhâbuwâghin, ta' napa, rajâ kemungkinan orèng sè wali, orèng sè alèm, orèng sè ahli bhâghus salama odi' neng dhunnya, èpaonèng dâ' ka kanto, katanèyan. Sèra lambâ' terjadi kèto, Kanjeng Nabi teppa'na apidato neng adâ'na sahabat, neng-onèng bâdâ duwâ' èkabhârraghin. Bâdâ duwâ' èkabhârraghin Nabi. Toju' neng tang seddi' Ja'far bin Abi Thalib. Sèdhâ nèka pon. Bân Asma binti Umais. Sèdhâ sè duwâ'. Dhâbuna Nabi, "Ya' toju' dinna' rèya." Sayyidina Ja'far acarèta teppa'na perrang, karna kèto sèdhâ neng perrang. Sè ta' tanang bi' rèng kafir. Bân èghântè'è sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala duwâ' bângbâng sè bisa ngabbher neng sowarghâ ka kamma bhâi. Kan koca' Ja'far At-Tayyar, sapopona Kanjeng Nabi, pottrana Sayyidina Abbas. Sapopona Kanjeng Nabi, pottrana Sayyidina Abi Thalib, Ja'far bin Abi Thalib, tarètan Sayyidina Ali. Nabi adhâbu sèttong bâkto, "Ya' toju' neng tang seddi' satèya, Ja'far ibn Abi Thalib bân Asma binti Umais." Bahkan Kanjeng Nabi acarèta tentang carètana Sayyidina Ja'far sè aperrang. Kanjeng Nabi noro' ka perrang. Tapè acarèta teppa' kabbhi dhâbuna tan-tarètanna sè dâteng dâri perrang. Sayyidina Ja'far alèngghi è ajunanna Baginda Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èèdin dâri alam barzakh, entar ka alam dhunnya, arampak bi' Kanjeng Nabi. Allahumma shalli ala Muhammad. Karna para rabu sadhâjâna kaulâ amoljâ'aghin, adâ' polè sè palèng kabbhunga bi' mayyit, kaulâ bi' sampèyan ngèngè'è para almarhum. Ngèngè'è kalabân du'a, ngèngè'è kalabân dzikir, ngèngè'è kalabân sedekah, ngèngè'è kalabân silaturahim, nga' samangkèn. Mangkana sampè' Sayyidina Umar apessen, kan? Ngghi. Sènga' engko' mon matè, jhâ' nyèngghâ è kobhur, san marè ètopèng, jhâ' pas nyèngghâ kabbhi tang na'-ana'. Neng-enneng tang kobhurân, sakadâr sambellina onta bân adu'um bân ngerra' dâging, apa? Mellè onta bân ngolè'èn kolèna, bân ngolè'èn kolèng, bân ngerra' dâging èdu'um. Sakadâr ka'dinto. Pon satengnga jam. Atau 45 mennit. Soro neng-enneng. Anapa? Engko' malè perna è bâkto èdâtengngè malaèkat sè partama. Ènto' para rabu sadhâjâna, mangkana palèng kabbhunga sareng para almarhum, mon kaulâ bi' sampèyan odi' dâ' ka orèng-orèng sè sèdhâ. Kalabân Fatihah sakeccap, istighfar 10, shalawat 100 bân samacem. Para rabu sadhâjâna kaulâ amoljâ'aghin nèka sè èmaksod, apa-napa para ulama Madhurâ aberri' tahlilan sampè' bân taon, sampè' bân rèmo, sampè' bân bâdâ kasibu'an, salalu akhusus dâ' para almarhum. Kaulâ nyo'on saporana, dâpa' ka kassa kèto lo' èghâressa bâkto, Pak. La adâ' sèyang malem mon neng kobhur. La adâ' tangghâl 1, tangghâl 2. Alaisa zulmu, èngghi dhâbuna ulama, "Alaisa an-naharu wal lailu alaihim sawa?" Apa lo' enga' kabbhi rèng odi', rèng kobhurân rèya sèyang bân malem padâ. Sèyang malem sè bâdâ neng alam dhunnya, mon dâ' kobhurân. Bahkan, sandhâ padâ kobhurân, orèng kobhurân kèto odi' kalabân odi' sè lebbi samporna, Pak. Sè lebbi jelas, lebbi ngatèla', lebbi ngèdhing, lebbi onèng, lebbi tao dâ' parkara kaulâ bi' sampèyan. Dhunnya kènto kènè' bân sakejjhâ', sandhâ padâ kobhurân. Karna kobhurân la adâ' sèyang malem, adâ' tangghâl. Abit èkassa, Pak. Kènto. Mangkana Allah Subhanahu wa Ta'ala nerrangaghi, paghi' kaulâ bi' sampèyan sandhâ padâ arè kèyamat. "Ka'annahum yauma yarawnaha lam yalbathu illa sa'atan min nahar." Orèng kèyamat sanjhâ ghi' è kobhurân kabbhi ngatèla' naraka, arassa odi' sajjhâm neng dhunnya. Cora' sajjhâm lambâ' engko' sè neng dhunnya. Dimangkana para rabu sadhâjâna kaulâ amoljâ'aghin, palèng ruwedda neng kobhurân nèka, bân kèyamat bân akhèrat. Dan nèka jhughân sabhâligghâ, mon kadhâ' senneng, palèng sennengnga neng kobhurân ka'dinto. Karna adâ' bâkto, Pak. Kaulâ bi' sampèyan senneng, sabulân laghi' la marè. Mon neng dhunnya. Lempo, palèng sataon, laghi' koros. Sukses, palèng sataon, laghi' gagal. Nèka è dhunnya. Bâdâ bâtessa kabbhi. Bâdâ sèyang, bâdâ malem, tangghâl 1, 10 arè, samènggu. Nèka è dhunnya. Mon kobhurân enten. Saterros, senneng saterros, dan nèka jhughân sabhâligghâ mon sossa saterros. Mangkana paghi' senneng kèyamat, neng dhunnya kènto èghâressa sajjhâm. Nabbhi Nuh alaihissalam odi' 150 taon. Kènto. San la sèdhâ èkamèmpè bi' ommaddhâ. "Ya atwalal anbiya umran." Nabbhi Nuh palèng lanjhângnga nabbhi sè omor odi' neng attas dhunnya. Sampèyan odi' 150 taon. Oke. "Kaifa bika wad dunya?" Dâ' remma sampèyan san samangkèn sèdhâ Nabbhi Nuh. Dâ' remma èkarassa neng dhunnya. Engko' padâ bi' arassa maso' neng roma, dâri labâng sè è adâ', pas ambu samennit è dâlem, pas kalowar dâri labâng budi. Nèka Nabbhi Nuh 150 taon. Mon kaulâ bi' sampèyan ka omor 60, 70, pas dâ' remma. Nabbhi Nuh sè andi' omor 150 taon neng dhunnya, èkamèmpè salaèn sèdhâna sareng ommaddhâ ka'dinto, engko' arassa samennit odi' neng dhunnya. Bâli' maso' roma dâri adâ', neng-enneng samennit è dâlem, pas kalowar. Marè, nèya, odi' neng dhunnya. Ngèrèng kaulâ bi' sampèyan pong-pong ghi' karè bâdâ omor, padâ nyo'on dâ' ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, mandhâr parèng petunjuk, bimbingan, hidayah, bân riayah dâri ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga ponapa sè èlakonè kaulâ bi' sampèyan salama odi' neng dhunnya, èkarassa bhâghussâ neng alam kobhur, èkarassa moljâna neng arè kiyamat, èkarassa dhâddhi kasalameddhân kaulâ bi' sampèyan neng dâlem akhèrat, sehingga kaulâ bi' sampèyan dhâddhi ahli sowarghâ sana' potowan. Amin. Allahumma. Para tarètan, sanget bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi. Bânnya' carana untuk masenneng rèng kobhurân. Para bhusat bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, kaulâ kèng aberri'â sèttong bisaos. Para bhusat bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi. Adâ' polè para rabu sè palèng èkasenneng ka'dinto, sala sèttong dâri pan-bârâmpan parkara sè èkasenneng, Qur'an, Pa'. Ngèrèm Qur'an dâ' ahli kobhur. Qur'an. Mangkana Abdullah bin Umar otabâ para sahabat bânnya' awasiat, "Engko' laghi' mon marè matè, tang ana' maca awwal Baqarah neng tang cèthak, maca akhèr surah Al-Baqarah neng tang soko." Alif Lam Mim, dzalikal kitabu la raiba, sampè' dâ' ka hum muflihun. Pas neng onjhur, amanar rasulu bima unzila, sampè' dâ' ka alal qaumil kafirin. Nèka sonnat, Pa'. Bânnya' orèng samangkèn lo' ollè maca neng attas kobhurân, jhâ' pon ghendhâk. Sahabat molaè lambâ' maca'an Qur'an neng attas kobhurân. Di Imam Al-Khallal bân Imam Al-Khattabi adhâbuwâghi, "Kanatil ansar idza mata wahidun minhum ikhtalafu ila qabrihi yaqra'una indahul Qur'an." Sahabat Ansor mon bâdâ matè sèttong tatangghâna kancana, car-kancèr ka kobhurân, Pa', neng attas maca Qur'an. Abdullah bin Umar messen dâ' pottrana, "Sènga' engko' mon matè laghi', jhâ' nyèngghâ tang na'-ana'. Neng attas cèthak, neng tang cèthak bâca'èn Alif Lam Mim awwal surah Al-Baqarah, bân neng tang soko bâca'èn akhèr surah Al-Baqarah. Amanar Rasul." Napa polè sampè' Al-Baqarah èbâca kabbhi, Pa', du juz. Nèka jhughân bâdâ wasiat polè jhughân dâri sabâgiyân sahabat. Èngghi. Nah, Imran ibn Husain. Imran ibn Husain. Malar mandhâr padâ kasèra otang kabbhi. Amin. Allahumma. Sahabat Imran ibn Husain kènto molja dhâbuna para ulama dâri karomana mon èsebbhut nyamana sèttong tempat, Pa', adu'a. Mandhâr kasèra otang, bisa èkasèra otang. Malar mandhâr otang dhunnya, otang akhèrat kaulâ bi' sampèyan èsèrrana sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Allahumma. Pon, para bhusat, awasiat dâ' pottrana. Engko' mon marè kobhurân la marè èngghi ètopoèn tang kobhurân, tang ana' jhâ' nyèngghâ. Maca'aghi neng attas kobhurân surah Al-Baqarah. Kan ka'dinto duwâ' para bhusat bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi. Sampèyan ngèrèm surah Al-Baqarah dâ' kobhurân. Dâ' orèng ahli kobhur. Surah Al-Baqarah, biyasana Yasin, bân samacem. Èngghi napa abhân sèsto? Namong sè palèng èamba' bi' orèng kobhurân, napa surah Al-Baqarah. Napa surah Al-Baqarah? Karna surah Al-Baqarah ka'dinto bhâkal dhâddhiyâ pajung neng kiyamat. Èngghi Kanjeng Nabi adhâbuwâghi Al-Baqarah bân Ali Imran nèka dâteng neng arè kiyamat kabbhi ka'annahuma ghamamatan. Padâ bi' duwâ' ondhem sè anaongè dâ' orèng sè andi'. Mangkana almarhumah, para seppo kaulâ bi' sampèyan, mon lo' sempat, napa, mon lo' ampon sèdhâ kèrèmèn Al-Baqarah ka'dinto. Al-Baqarah, Pa'. Nèka du juz. Saè jhâng-onjhâng bhâlâ tatangghâ, jhâng-onjhâng ustad, jhâng-onjhâng morèd madrasah sè onèng maca Qur'an, kalèma ka 10. Bâca'èn Fatihah bân surah Al-Baqarah. Para bhusat bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi pon. Seppes abis ngala' awwal-awwal ka'dinto. Marè Fatihah, awwal Baqarah bân akhir Baqarah kèrèm dâ' almarhum. Sampèyan mon lo' sempat maca Yasin, tahlil bân samacem nèka. Fatihah sakalèyan. Terros, "Bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam Mim. Dzalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimunas salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Walladzina yu'minuna bima unzila ilaika wa ma unzila min qablik wa bil akhirati hum yuqinun." Tuh. Lalu ca' ka budi, "Amanar rasulu bima unzila ilaihi min rabbihi wal mu'minun. Kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi. La nufarriqu baina ahadin min rusulihi wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaikal masir." Sampè' ka budi. Mangkana ka'dinto para surah Al-Baqarah ka'dinto dhâddhi kasalameddhân odi', kasalameddhân matè, Pa'. Molaè ghi' odi' compo' kan lakar kodhu bâca surah Al-Baqarah. Kanjeng Nabi nganjurraghi, "La taj'alu buyutakum kal maqabir." Jhâ' dhâddhiyâghi romana padâ bi' kobhurân, bâca'èn surat Al-Baqarah. "Inna akhdhaha barakah wa tarkaha hasarah wa la yastati'u 'alaihal batalah." Dhâbuna Nabi. Roma sè èbâca'è Al-Baqarah, barokah, tamba bhâghus kabbhi, tamba rejekkèna, tamba sehat, tamba senneng, tamba sukses. Baqarah. Wa tarkaha hasarah. Mon lo' èbâca'è Baqarah roma kènto dhâddhi kakasta'an. Sadhâjâ karowadhân mon kasta'an gara-gara lo' èbâca'è surat Al-Baqarah. Wa la yastati'u 'alaihal batalah, bân orèng hasad, orèng dengki bân tokang sèhèr, lo' tembus dâ' roma sè èmaca'è surat Al-Baqarah. Nèka odi', kennengnga rèng odi', dâ' nèka jhughân kennengnga rèng kobhurân. Kennengnga rèng matè, kennengnga rèng odi' èbâca'è Al-Baqarah, jembhâr. Napa polè kennengnga orèng matè kobhurân èbâca'è surat Al-Baqarah. Ngèrèng para rabu nèka termasuk dâri pan-bârâmpan, napa, kèrèman dâ' orèng kobhur sè jhârâng èbahas sareng para ulama. Padahal sanget èpentengngaghi sareng para sahabat. Awwal surat Al-Baqarah, otabâ akhir surat Al-Baqarah, otabâ surat Al-Baqarah molja, napa, samporna kabbhi dâri awwal sampè' akhir, kèrèmèn para almarhum. Kaulâ bi' sampèyan sèngghâ para almarhum kènto, napa, ngollè keistimewaan bân kasennengngan sè, napa, sè èsiapaghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, kalar mandhâr sè ka'dinto bâdâna. Amin. Allahumma. Para tarètan, sahabat kaulâ amolja'aghi, kèrèng coma ka'dinto sè bisa atorraghi è sa'at malem mangkèn. Atas sadhâjâ sala lopot, korang langkongèpon nyo'on sapora. Wa sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahirabbil alamin.